Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan ne Wand. Ekj ran! Un ekj lod die enn, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best, daut du dien YouTube aun hast, ooda em Radio, wua emma du ons toohieren ooda tookjikjen deist. Dankscheen doafäa un mucht Gott die säajnen en dit Program. Met junt es Eduard Giesbrecht un met mie hab ekj hia vondoag Christian Frees. Welkom, Christian, to dit Program. Feel die eefach gaunz tus hia bie ons un kaust von diene Jeschicht vetalen. Soo, toom Aunfank, Christian, kaust du mol gaunz kort sajen, wäa es Christian Frees? Aulsoo, mien Nomen es Christian Frees un ekj sie hia uasprinjlich no Plata jebuaren. Aha. Ekj sie nu met äwa 2 Joa befriet. Aha. November woat 3 Joa, waut ekj jlikj befriet sie. Aha. Un jo, ekj won en Paraguay, jo. See, du best uk gaunz oppjewossen hia. Jo. Muy bien, sea goot. Jo, fa dee, waut daut nich weeten, wie sent hia em Estudio von Exalta Jesús en Scheental Menno, hia en Paraguay. Un een grootet Dankscheen uk aun dän. Soo, Christian, fa dee, waut ons nich seenen, waut aum Radio horchen, dee kjennen nich seenen, waut fa een Jung du best, ooda waut fa een Jung ekj sie. Oba waut doa noch es, du best en een Rollstool. Un du best sea junk un väle Menschen, waut die em YouTube veleicht woaren seenen, woaren veleicht froagen, waut es dee junge Maun em Rollstool, waut noch mol 2 Joa befriet es? Kaust du daut vetalen? Jo, daut es eene Jeschicht, ekj hab mien Läwen väl Cross jefoaren, Motocross. Aha. Wia mien Sport, nä? Un ekj sie ver meist een Joa trigj, eent von miene jratste Reisen, aum Enj sie ekj äwa Kopp jedreit met mien Motorrad. Aha. Un doaderch hab ekj mien Rigj jebroaken un sie jelämt jekjieet, jo. Aha. Un doaderch sie ekj nu aul meist een Joa opp dän Rollstool jerät. Doa saut hee, jo. See. Soo, daut wia meist to lat, aus daut meist derch wia, passieed daut Gaunze. Jo, daut wia mien eene, von daut gaunze Joa eene Karriere. Aha. Eent von miene stoakjste Karriere, wua ekj je jereist hab. Aha. Aha. Natieedlich, ekj gauf aules, nä? Un plötzlich haud daut een Enj. Un jo, ekj wort aun dän Grunt aun, wuarom, jo? Wuarom ekj daut Enj doa met miene Karriere must han. Un waut wia de Grunt? De groote Grunt wia, mien Grunt wia, ekj fua Race, ekj gauf aules fa daut un ekj hamd, ekj gauf opp daut latste gauf ekj fa daut. Aulsoo, nu, aus ekj aunwort, daut ekj hanjeheft wia, aus ekj doa leid, docht ekj mie soo, daut wia eene Strof von Gott, jo. Aha. Un ekj wia fuaz doll un soo, oba no eene lange Leid en Krankenhus un soo, hab ekj enjeseenen, nä, waut de Herr voda met mie wull. Hee haud eenen aundren Wajch aus bloos kjamfen un väl Medailles un Kopasch jewonnen, jo. Daut Ziel wia, sien Wajch mea to gonen, jo. Ekj haud von am trigjeloten. Aha. Un hee haud no mie jefroacht un dan haud ekj gaunz enjeseenen doa, jo. See. Soo, daut es interessaunt, woo du daut opp eemol von eene Strof sajchst, veleicht daut eene Jeläajenheit, waut Gott well met die, waut Jesus well met die. Soo, waut hast du en dise Tiet met Jesus beläft, wua du doa em Bad ligjen deetst un veleicht em Krankenhus? Ekj hab ieeschtens wia miene Fru, ekj funk väl Fräd met äa. Aha. Un normalerwies, daut wie zemorjes wie dalle, dalle, dalle oabeiden, soo, jo, wie hauden nich Tiet noch. Un nu fungen wie aun, wie deeden zemorjes ons Tiet nämen, bäden. Aha. Sea wichtich. Aha. Un soo väl Fräd aus ekj miene Fru hab un Jlikjlichkjeit aus wie han, haft mie aul groot bewäsen. Uk plus Frind, nä? Hee haft väl Frind, haft hee mie jewäsen, woo wie em Läwen sent. Un daut maun fa aundre Menschen Respekt haft, nä? Daut, un uk gaunz un goa mien Läwen, daut wia soo leicht, nä? Aus ekj am perseenlich, aus hee to mie kjeem un krank es. Aha. Ekj hab Nacht un Doag nich jeschlopen un jejrebbelt äwa, jo. See. Un aus hee to mie kjeem, daut wia een Jefeel, daut kunn ekj spieren, daut hee daut wia, jo. Daut Jesus bie die wia. Wia hee en Persoon un hee räd to mie, nich? Sí. Un no däm, Menschen fruagen mie, wuarom ekj soo jlekjlich wia. Ekj säd, mie jinkj daut scheen. Aha. See jleewden mie daut nich, oba mie jinkj daut scheen, mie jeit daut uk noch scheen. Aha. Un ekj haud eene Freid aun mie. Eent, mie jeit daut emma wada scheen, nich? Un een Velangen no Gott, sí, dee Jefeel es groot, jo. Wow, daut es soo scheen to hieren, woo väl junk du best un woo väl Läwen du hast. Väle Menschen wudden sajen, wan irjentwaut nich no miene Wajch en mien Läwen passieet es, dan es aules to Enj, dan schmiet ekj aules to Sied. Un daut wudd uk normal sennen, waut daut ieeschte wudd veleicht komen, oba wan Jesus dän Unjascheet moakt, dan brukt daut nich soo sennen, dan kaun daut uk gaunz aundasch sennen. Qué lindo. Un woo kaust du vondoag dän Dach wieda oabeiden? Kaust du, woo es dien Läwen vondoag? Jo, jlikjawies, miene Oabeitsstäd, ekj haud nich brukt veloten, ekj durf wieda oabeiden, gauf emma wada eene Chance. Un Gott fieed mie doa uk, nä? Hee jeef mie emma wada Chance un Weisheit, waut ekj kunn doonen. Aha. Un ekj sie meist krakjt doa, wua aule normale Menschen sent, jo? Sí. Dus ekj saut opp dän Stool, oba ekj feel mie goot. Ekj feel kjeen Unjascheet, dus ekj hab mie doa jeschekjt un ekj wudd sajen, een normalet Läwen fieren, sí, jo. Sí. Un hast du Hopninj, daut du eenes Doages loskjemst vom Rollstool? Ekj, mien Jedanke wudd sennen, es een groota Freid, oba ekj näm daut soo aus et dan jekomen es, jo. Sí. Ekj, wan ekj doa bennen bliew, daut es okay, daut es nich schlemm. Aha. Un ekj weet, en däm näakjsten Läwen woa ekj derwen gonen un woa hupsen un rannen. Aha. Un daut es okay, nich? Wan ekj Rollstool bliew, dan läw ekj daut dan soo wieda. Sí, waut denkjst du, ooda waut jeit derch dien Kopp derch, wan du vondoag dän Dach en Moto sitst ooda en Cross sitst, daut dee hupsen un fleajen, un waut jeit derch diene Jefeelen? Jo, wan wie doa sent, dan jeit daut Puls woll bosa, jo, oba daut es een grootet Velangen, daut fält mie waut to foaren un soo, jo. Aha. Oba ekj weet daut doa es een aundra Plon met mie jeplont un fa dee, waut daut kjennen, dee unjasteit daut sea. Aha. Daut jeit sea scheen un dee, wäajens mie derf kjeena daut oppjäwen, daut es een sea feina Sport. Aha. Un daut kaun eent noch passieren, nä? Daut brukt nich bie Motorsport sennen, daut kaun uk eent wua aundasch passieren. Oba mie interessieet daut sea, un ekj unjasteit de Junges sea, ekj halp dee sea jieren. Aha. Un mie freit daut, daut de Junges uk wieda foaren doonen, jo. Sí. Un ea wie hia aunfangen to räden, räd wie een bät von daut, ieescht emol haudst du jesajcht, Jesus wia daut ieeschte en dien Läwen, oba irjentwoo haudst du daut doch nich gaunz jefungen. Woo haft daut must en dien Läwen sikj enstalen, wua Jesus sien Plauz es un wua Sport un woo haft daut jeschauft? Dus ekj späa daut emma, daut wan ekj eene Sach deed, soo. Un wan wie sajen, daut wia nich christlich, daut späad ekj goot, oba ekj deed daut doch, jo. Aha. Ekj wull dän gooden Wajch gonen, oba ekj leet mie emma metrieten, jo. Aha. Un to gooda Latst, krakjt aus bie dän Cross, meist emma wan ekj doa saut en de Soul Hotel, daut wia meist reed toom foaren. Aha. Fruach ekj Gott emma om sienen Schutz, jo. Aha. Ekj fruach om sienen Schutz, oba ekj läw nich en sien Läwen. Ah, aha. Un dan funk ekj daut, daut deed mie emma domma, emma domma, nä? Aha. Un krakjt nu, aus mie daut passieet, daut jeef mie soo kloa aus waut, jo. Aha. Wan ekj sienen Schutz well, dan mott ekj uk sienen Wajch oabeiden, jo. Sí, dan mott ekj en am bennen läwen. Jo, dan mott ekj sienen Wajch läwen, jo. Sí. Waut kaust du junge Menschen, waut väl Läwen haben, ooda waut emma dee doonen, junge Menschen haben meist emma sea väl, oba waut kaust du dee fa een Rot jäwen? Ekj wudd sajen, Läwen es sea scheen, nutzt daut ut, jo, lot daut scheen gonen. Oba sea wichtich es, Gott sienen Wajch to respektieren, nä? Hee haft Räajlen. Numma eent, met am toop waut doonen, jo. Sí. Doawäajen lot daut nich, es nich daut du motst tus sitten un bloos sennen doonen, jo. Du läfst dien Läwen, daut es, de Welt es toom utfinjen. Aha. Un du hast väl toom utfinjen un best met Gott gonen, jo. Sí, daut kaun aul een groota Unjascheet moaken. Jo, daut kaun, daut es mie nich. Opp een nu es een gaunz aundra Wajch, jo. Un väle, dus, ekj wudd sajen, ekj hab eene groote Chance jekjräajen. Ekj haud, mie haud kunt schlemret passieren, jo. Sí. Oba jlikjawies jeit mie daut sea scheen, jo. Sí, qué bien. Soo, dankscheen, Christian, daut du daut metjedeelt hast. fa dien Läwen. Un mie freit daut, daut du wellens best daut mettodeelen. Un ekj wensch die uk Gott sienen Säajen fa dien Läwen. Un daut Jesus emma wada kunn uk to die wieda räden, soo aus hee doa, aus du doa em Krankenhus opp een Bad lachst, soo aus hee doa to die räd, daut hee wieda kunn to die räden. Un uk horch opp de Stemm. Daut mucht ekj uk de Jugendliche aula sajen. Wan Jesus räden deit, dee kaun sea wellich räden, oba de näakjste Sach es, daut wie noch no de Stemm horchen motten. Sea leicht, daut hee veleicht jieden Dach sea lud derchschrieejen un soo sajen well, oba wie wellen goanich daut hieren. Soo, ekj frei mie, daut du opp daut jehieet hast un daut du wieda aun disen Wajch waundlen kaust. Un ekj wensch die eefach aulet Baste un Gott sienen Säajen fa dien Läwen. Välmol dankscheen. Ekj bedank mie bie junt fa june Tiet un june Chance. Aha. Un ekj, däm Säajen, Läwen es wundaboa. Qué lindo. Soo, dan, ekj frei mie, daut wie dise Jeschicht jehaut haben un mucht Gott die säajnen, leewa Jugendlicha, un dan bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no Meatieekjen 591 77 88 44 79. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.